These two planes collided on the runway after the ATC made a fatal mistake. This horrible crash happened at the National Motorsports Championship in Guatemala. This pilot crashes his Cessna, attempting to take off in the snow. This pilot crashes into the water after doing some stunts with his plane. Auf der Kunstflug direkt über den See, der ist 3, 4, 5 Meter über den See. Jetzt geht er fast aufs Wasser. Jetzt ist er beim Flug. Ja, jetzt ist er rausgeflogen. Ach du Scheiße. Das war aber nicht absichtlich. Ach du Scheiße, nee. Jetzt liegt er im Wasser. Ach, je, oje, oje, oje. Ah, er macht seine Kabine auf, es ist alles gut gegangen. Der ist eben die ganze Zeit über den See geflogen, hat hier Kunstlooping gemacht und jetzt läuft er gerade mit seiner Maschine ab. Und der Fahrer ist irgendwie... If you liked the video, please make sure to like and subscribe for more videos. See you